Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Maybe just two of them, 1, 2 or 3, I don't know. Even for 5. Then you can buy from someone else. Maybe vegetables from there, another lady. No, it's because these guys don't know what's happening. So we have to direct. Just pick a few tomatoes that you want, and then Charles will pay. Where is that? Okay. Yes, now. Mr. President, greet these people here. Just shake their hands. Just everyone here. Where are you people rushing? Where are you rushing? You have to meet people here. Why are you feeding there? Let him interact. Firstly, then we'll go there.
By the time we reach there, this crowd is and then we need to tell someone to come and pick this guy. Say, let's go. Let him tell. Let him go. We didn't go, but let him tell. Yes, 10. Hey. Where's the boy? Take him. Maybe, yeah, but it means the market visit will finish if you just go left. You need to interact. Charles, they don't know the route, these guys. Let him just interact with some guys. Oh, unless you stop somewhere here. You know, listen. So for 5, what do you know for 5? Let him give the plastic to the president. Don't hold it, he'll give it to you. Yes, you give it to him or you give it to him. Relax. Okay. I don't know. But you do something like that.
Mbaya kabisa. Yeah, sana. Okay. Then we'll come back. Okay. So you lead us. Because you guys don't know what's happening. Oh, they're not going to be walking. They're going to be. Okay. Okay, we'll come back. Okay. Tell her we'll come back. Let's go. Tell her we'll be back. Are you buying or just giving it? Can you do something? She's really, she orders from this inside and sells here. Just to, Okay. yeah. Okay, we'll get her number. Yeah, right now. And right now, yeah. Okay. Okay, yeah, we'll get it. How would you like? 20. Not over 20. Ah, okay. Ahora va a salir mi pan. Soy la chica. Wela kwa ndo mimi na gari pale. Sawa ndio ni kuona wono. Okay, let's go. We're following you. Are we going to come here? Please, go in. Go, tell him.
Hoja zina ndani juma. Musa tambio. Ya zimu. Salima kama mvua. Jambo hili. Jumboga. Make sure you're giving him much more money. It will not be exactly 8,000. You give him a bit more. Okay. Just buy what you're buying. Please lead the way. Let's go. Let's go. Let's go. Just wait. Let's go. Where is the regional governor? Don't touch, okay. Please. Lead. Lead the way. Lead. Sorry. Yeah.
Ada bahasa komuni. Banji. Ai tu nak main. Apa kikule juga? Let's go. Keep going. Banji. Please. Child. Beef. Kubera kuno tunazangu da body pamalobo kali empty. Eti mafuta ndani ndemu ina salangulire ya. Hapo ndo kwa sababu body zakala bwanji kuti haizo ndi hayo tisikunade kuma business pali bepo. Sikuchitika nditani. Ndemu ina hapo ndo kwa sababu mwini. Kani niliona nipati kuna kulibe. Ndio sisi kuti ya boma. Aimika nipati kuti sababu ile kuna. Sibeba kifukwa hiki. Cuma meseda kuti kumana tunakuja hoji kuma tunaenda madela ukundira na kuja kwenye ndio baba tangu tukala ndipo moti kati mosemo ni kweli kulibe akaenda kwenye mapesa tumeenda unaoka baada ya kumtoa wale mosemo ni baba wetu ni bwana wake hali yake ya aidha kufikia Inayo kubera kwanga kubera kuti ndimvetsetse kuti mukhala bwanji chifukwa kuti munthu ukhale ndi business kapena ulimi kuti upeze ndalama nde nthochi ndi mbali ina komanso pali ma business ambiri amene akukhudzidwa mene zili mdziko Amalawi so ambiri osatengera chipani akudandaula kusowa kwa makobidi kupangisaso kuti asakhale ndi chakudya chokwana chifukwa ngati sunalime ngati ulibe ndalama sungagule chani china chimene akudandaula ndi kukwera kwa katundu kukwera kwa zinthu nde kubwera kwa ine chifukwa nthochi ndi chitsanzo kuti ndimvetsetse bwinobwino kuti business imeneyi mmayendetsa bwanji nkhulupirira kuti sinafuse dzina dzina ndi Stonkin Masia mwachidula anthu amakuti socks okay. Socks mbati ndifuse mukupanga business ya nthochi imakuthandizani bwanji kwako kapena pamoja business ya nthochi pamwe watu imachithandiza chipandi kuti likhale mtano imakhala chikuti ya business ikapanga business imapeza zosekera zokathandizira mabanja ati kumaso likanena kunkhani ya business imene kuendera pano business chikena pano business china chitu chose pano kuti magula mutulu ikapeza chakudya limapeza mutulu kumaso ndalama ikusowa kuti kani ikaifikire kuti ikapeza business ndi nthochi mawazi sautoka Nthochi imachokera ku Tanzania imaona Mavenda kutoka ku Tanzania ndiye Mavenda wa imani ndiye mukamakolo ochokera ku Tanzania
mumagwirisira ndalama yakunja kapena mumagwirisira makolabo ati ndalama yake mumagwirisira ndalama yake Timagwirisira chidama. Malawi kwachi simugwirisira United States dollars mugwirisira Malawi kwachi Mavenda akabweresa agwirisira ndalama yake Ya Malawi. ya Malawi. Zimene zikuchitika mdziko muno ndi zimene tikudandaula kwambiri chifukwa kuti mbuyo mwina ndifotokoza motere kuti mukhale bwino ndi mabizinesi mukhale ndi bizinesi imene mukupindulapo sikonje ndiye kuti mukuzakhala moyo wosangalala kutanthauza kuti chinthu choyambirira ndi ndalama pathupi mbuyomu panali ziphinjo zina amene mukukumbukira kuyambira 1994 mabwera mbuyo Amalawi analibe makobidi mukumbukire agogo chifukwa timadalira tonse ati tizipempha kuboma ndalama zinali kuboma sizinali ndi anthu ndipo pamene tinasintha boma 1994 tinanena kuti ndalama zikhale ndi anthu mabizinesi imene anthu amapezera ndalama kapena ulimi bivane bwino apa business yani yaduka zoona ndi zaulemu kuti muzikapemphanso kuboma ndi zaulemu muzikapezeka panzera mukudikira chakudya zimene zizaulemu ndi zimene zikuchitika mdziko muno ati tizidalira kuboma ife tikunena kuti tisamadalire kuboma ndalama zikhale ndi anthu ndiye chifukwa chake 1994 munaona kuti Amalawi anali ndi ndalama amamanga manyumba kugula maminibasi ndalama zinalipo chifukwa timanena kuti boma ntchito yache sikupanga business komanso ntchito ya boma ndikumvera a business boma amene kubwera kuzamva kwa ine kodi tikuzikuthandizani bwanji osati kusiyirani mene zili lino maopa mukuonjezerako ife kunoko moyo umene timadalira masiku ma business ndoko moyo pa tweets ago freaks ago tikungokhala palibe chimene tikuchita kwa ifeyo chikhubi chathu chinali pa business yathu pali anthu ambiri amene so timaseva ifeyo tikatenga tochija pali azimayi ochuluka kwambiri amene ifeso timathandizira mabanja awo kuwapasa business ija tikukagulisa kupeza chakudya cha siku koma kuchoka pano nthawi imeneyo mpaka pa Felix palibe chanzeri chimenecho tikungokhala pamoko Cheza basi manganga chochita palibe ya koma takhala kunoko almost zaka 15 daily timapanga business yake timapanga imene iyi koma papa palibe chimene tingachiteso apa business pale ndio maana kulaji kule kindu mazikiti kuma baba madukani rama sina nafasi kwa ndio ile business kuma ile kani business mwana ya fundi ali kudoma anaomba uje na business kwa business kila mtu anataka yeye amutandika tunaona kuzile ana kuzila bali katika ngalaba tunapanga business mali hivi sababu business bali hapo zina hakuna jibu sawa kuna jibu ndio nitandika arube nyamule Fotokoze pena panje. Fotokoze mote. Tukuziwa kuti tukukamba business mbali ina young project. Ndi chisanzo chabe. Iwo akuti apanga zimenezi akuti chifukwa ma business ngati amenewa ngamene awononga kuti tisakhale ndi ndalama yakunja. Ndizimene akufotokozana wache. Ifeyo tikunena kuti iyayi ili ndibodza. Ndalama yakunja yasowa chifukwa cha zinthu ziwiri. Choyambirira ndalama yakunja mudziko muno yasowa chifukwa sitikupanga ndalama moyendera mudziko muno kuti tizitumisa katundu. China chimene chapangitsa kuti ndalama yakunja isowe ndikuba
akuba ndalama ndi maiko othandiza ndalama ananyanyala nazo ine ndikudabwa ine ndikufuseni funso ngati ndalama yakunja ikusowa ndi mukwapinja mukwapanikiza mukwavutitsa mabizinesmen azimayi ya bizinesi kodi nchifukwa chani boma yagula magalimoto apamwamba maprado amalatest kuononga ndalama mabilioni mamiliyoni ndalama zakunja pano muyang'ane nduna azigulira magalimoto opuma maprado latest kuboma agulaso magalimoto ndalama zimene akuononga $, sizikuguliza naso ndi ndalama zimene tikukamba pano. Iwo akuononga akukhala mabwana akungonjoya ndalama zikubedwa mdziko muno ovutika kukwera kwa katundu mkamaona katundu akukwera chifukwa asokoneza ndalama zakunja menda kutokozera mu nde dola sikupezeka yakwera kwambiri kwa black market pansika ndiye pake mukulipira katundu modula kwambiri koma amene akumva kuboma dziko lino ndi mabwana kumkulu lero kubwera kwa ine lero dziko lonse lidziwe kuti izi sinera kuti zibitirenso ndalama zikhale ndi anthu ndalama zikhale ndi anthu mumapanta bwana tipanga fosi mpaka nazichitike ndalama zikhale matumba mwa anthu tipereke chitsanzo ati kuli nifi imene ija ngati kuli 300 billion imene ija simayenera kuti ikhale kuboma akanapereka ukampani ujeni ku banki yapadera kuti a business aliyense akozopita kumene kuja kukuti apeze kukangongola ndalama sichoncho ndikuti zinthu zikuyenda osati kuti ati kuli nifi ne ukhale wa chipani ndango sankhana ukhaokha nde ine ndanzanga tikunena kuti zinthu zimene zikuchitikazi sizili bwino mdzikomo sizikutengera chipani aliyense lero akukhudzidwa ndi kusowa ndalama aliyense lero akukhudzidwa ndi kukwera katundu ndi zinthu tsiku ndi tsiku sitikukwanitsa sichona aliyense akukhudzidwaso ndi nkhani ya njala tokanika kugula chakudya mokwanira chifukwa ndalama palibe sichona nde achimwene tikumenyerani mkono ino simunalakwe ya simunalakwitsi lero tikukamba lero tikamakamba business yes trade mapanga trade ndi business imene mukuyang'anira mabanja muli ndi zinthu zimene moyo wanu koma zimene achitazi inenda kwa mogeraro sicho inenda kwa mogeraro basi mumafanta ino musima bwana mu office andiri ndi Mavenda amene amakhalira kugoda katundu kaochepa akagulise abaja kumatalizira koma pano ndi mene zinthu zikhalira zoti patika kuti mitsi mwene mudzati no mabwana kumpa
panduko koma ife yama kuti mbaka phula kuti unoti kuli mifi sitidziwa kuti kuli mifi Nifika mtandazo lanje. Nifichani kodi. mbona matisheke Bari mambo kama nisheni yo. ngakhala okekanje palokala kamatwala zinthu zambiri zimene zikuvutika unokose kuli kulime chibatipata mungwayire paoti anthu tikapita kumene kuti timatenge mamatiteze makhala kulime kulime mutakweze mafamazi amene madokotela amene kuja kwa azini wake nangwana mati kumene kutoyera mafamazi akwenge maprivate anthu kunoko mukationa choncho mwana tilibe choyankhula chifukwa ife timaona ngati kutole mune mwake yemusibisinja pakuti ino kuli napo thekera kokhandi wanthu nkumayankhulano muti uzikeunonoti zinthu panasitile bwezi yasinatili ngakhala ulonoti fertilizer anachoka pa 50,000 or 40,000 panolale pali 130,000 kodi amphawi ngati ife tikafuna ndi chiyani so mwe amene ndingule pano pali pa 1,000 tibanga bwanji anthu ambiri pano pati mukamati wanonoti tikugobeka matsayi amene akajiyeneyo Tango gambasa nifile njoina. Ine njoina na nifile mweo. ula muti amene tabweranga tikuona lero ndikupha sekula ndikupha dziko lino panosinzidwa yambonani mbarateeneneiatimandire kwajeremi kwanisauza kamulu kamulu watongatika timbadake 5 amatikakula 200 anabadiwana zauzatikutusauza ulikozo kuja mawatakaka kufika matiko uende unotikusenchike 20,000 bana zimsiziri kwino dziko la Malawi laipa ndemwina pakuti ino mabwera kutabanga kafufuko longa muona kulira kwa watu mena kujini hizi koni ineo ndikune nani ndine kapolo wako kwa Chinsapo akene zikana kionjo ina kabusiness kwa nopata tuka kalikali anambili wanori kukukhala kwa ina Ifa kuna raduga. kufaja ulo kumeno chilikiri Ile nde bano ndo wagani. ile ndine Yohani Mlenga ndikudziwa sokuti vuto lina kupatula kusowa mankhwala madzi akumwa Pamenepo. ine ndikuchokoza kwambiri abale Pamene mujedwewa maziwo. Pamaziwo nde mujedwewa. ine mbale wanu ine ndabwera kuzaona nzabva ndeka ndikuchokoza kwambiri kuti mwakhala omasuka kulavulana nani ndakuvulani komanso ndaona ndeka munthu sangati nanuze Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.